pilih nanti satu orang, dua ada fi kasrah. Pilih untuk di antara yang banyak. Dia sebagai pemimpin. Nyoe harus komitmen dengan ulama, bersumpah 17 boh Quran bersumpah. Beujeuet, beugeujeut peugah pengakuan. Nyan baru beutôi, meunyoe han sabe tamong lé u dalam. Partai boleh, boh partai apa, Golkar, boh partai biru apa saja. Yang tujuan mandum saboh pikiran untuk Aceh. Berarti yang 16 thon ka perdamaian nyoe gagal. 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 Harus diakui. Payah tunggu. Ka buka buku baru. Ya, bila perlu, ureueng nyang ka pernah tunggu 16 thon nyoe, harus manis di belakang untuk ke depan. Bèk lé, bèk lé, bèk lé ikut. Bèk lé ikut. Harus cari orang lain, mengaku kesalahan. Baru bagus. Nyan han geuh. Wah, lé menolak. Nyan keuh, berarti hana mengaku kalah. Hana mengaku salah. Jadi, geutanyoe harus takaji, harus tapandang. Ureueng kadang-kadang meunoe. Geutanyoe hana eu teuh lé gob. Tapi tanyoe hana ipeugah. Ikeu tanyoe hana ikeu hana eu. Tapi kan raut wajah, senyum, wajah ureueng nyan kan tateupeue seunang atau tidak. Geutanyoe harus punya rasa. Harus punya rasa. Ya, sabab meunyoe hana tarasakan peue nyang gob rasa, berarti dia hana perasaan, berarti hana teutoh kiban rasa. Maka kembalilah, meunyoe dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu tasawuf di sinoe bangkit rasa. Bak tasawuf nyoe isu bangkit rasa. Bak Nabi Rasul hana pernah dusta. Kita manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Yang berbohong bukan rasa, rasa tak membohong. Jieb ie laôt, jieb péng, yue kheun tabeue bak ureueng, geukheun tabeue. Tapi rasa hana idém kheun tabeue walau jieb péng. Jadi bak Nabi punya Rasul hana dusta, di manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Jadi kalau sudah kita melah masuk ke tasawuf, di sana kita bangkit rasa. Meubangka bangkit rasa, pajoh ceupli lé ureueng jih keu lôn, pajoh ceupli rasa keu seluruh pajoh ceupli keu lôn. Saban rasa gob ngon rasa tanyoe. Kiban teurasa lé nyoe, nyang keumeunai rasa lé gob. Kaji diri ke dalam. Coba meunyoe lôn, lôn peungeut adék, lôn kaji diri lôn, lôn peungeut lé gob kiban. Nah, itulah bangkit rasa. Nyan meunyoe ka bangkit rasa ureueng, sudah ada suku malée, moral. Han geujeuet, istilah jih, geupajoh ceupli, meunyoe keueung, teutap keueung. Tapi meunyoe tanyoe hana moral, hana malée, ka takau ceupli mata ka jih, hana keueung, hana keueung. Sulit, sulit. Na rasa. Kan lagèe pemimpin lawét nyoe lah. Ya lah. Jadi rakyat uroe nyoe rumoh duafa hana jibangun. Bubong ka tireh, bincé ka rubuh, watèe musém ujeuen, abéh banjir. Ha? Tapi rumoh duafa icoret. Coret. Icoret. Coret. Aneuk 20 juta, 15 juta. 15 juta bulan rumoh duafa. Uroe nyan siwatèe telepon lôn, lôn raya, 15 juta na rumoh meujiplôh. Na nyang peutambah baroe? Na. Nah, bukan. Meunyoe tameungadu, ada tameungadu. Nyang keujeuet kembali kepada bunoe pemimpin, dia harus turun ke lapangan, tengok siapa yang berhak. Ya. Jadi seulama nyoe pakon keumiskinan Aceh hana gadôh, karena pemimpin tidak melihat langsung. Langsung ke lapangan. Hanya menerima laporan. Laporan. Asal Bapak senang. Ya. KG yang dibantu ka ureueng gasien. Nyoe. Ya. Nyoe di Lhok Nibong. Rumoh. Watèe itôh ujeuen bulu. Itôh ujeuen bulu. Tapi bak keuchik ia lakèe, ia peugah na rumoh bantuan. Hana cit. Itu na, beudôh inong, ya meurengek-rengek keudeh bak Baitul Mal, itulah bak Aceh Timur, barulah dipeugöt atap di awak Baitul Mal. Barulah jeuet duek. Nyoe ban perbuatan manusia nyoe. Nyoe realitas kenyataan yang terjadi di Aceh uroe nyoe. Lagèe nyan kondisi Aceh uroe nyoe yang sedang terjadi. Watèe tameungadu, hana teutuho meungadu. Tapi Teungku Gasien, nyang tadeungoe, péng otsus 88 triliun.